Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ равдыстой сӕ дипломон спектакль. Сӕ рауагъдон куыст бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕсивӕд равзӕрстой Максим Горькийы зындгонд пьесӕ «На дне». Спектакль сӕвӕрынмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн афӕдз. Фыццаг семестры студенттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахуыргӕнджытӕ сын цы спектакль равзӕрстой, цӕмӕй уый сфидар кӕной. Дыккаг семестры та куыстой сценарийыл ӕмӕ равдыстыл. Ӕрыгон артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы пьесӕ равзӕрстой уымӕн ӕмӕ зӕрдӕхудт, стӕй фыдӕнхъӕлы темӕтӕ алы рӕстӕг дӕр ахсджиаг кӕй сты. Ӕппӕты вазыгджындӕр у кӕронмӕ цӕуын ӕмӕ цӕлхдурты раз ма фӕцудын. Равдысты фӕстӕ студенттӕн се ппӕтӕн дӕр сӕвӕрдзысты хицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕртыккаг курсы ахуырдзаутӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой преддипломон спектакль хонӕм ӕмӕ иууыл бакуыстам, равзӕрстам Горькийы пьесӕ «На дне». Зындгонд пьесӕ у, йӕ хъуыды ныртӕккӕ ахсджиаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕмӕ йыл тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бакуыстой студенттӕ.